Eyi, yazi mama, ndandikhe ndafuna ngelaa xesha bendikhula, bendifuna uba ngumntana onjena mani. Ngoku uthini wena ngaloo nto? Mntanam, uyazi uba kubuhlungu uba ngumzali. Ngelinye ixesha uthi xa usajongile ulindele uba ngabana umntanakho uzawuba yile nto ufuna abe yiyo, asuke athi bhasalaka. Hayi mani mama, suziwarisha ngezo zinto because kaloku nathi singabantwana, uyaqonda, siyakhula. Ukhulisa wena umntana omncinci abe ncanca idama, ancanca ibhotile, idlule idameni ibhotile, umthathe umsese. Hayi mntanam, Suthetha ngolo hlobo ngoba siyabaqeqesha abantu, siyaniqeqesha. Ndithatha iswazi, ndandithatha iswazi ndikubethe mna, ndikubethe, ndikubethe, ndigqiba ndikulahlele phaa phantsi. Uthi xa sowulahle phaa phantsi ukhale wanele. Yhu, hayi mama, yintoni undihlekisa wethu. Hayi, enye into ke phofu ngoku sesibadala ngoku, uyabona uba sesijonge nasemitshatweni wethu. Aba phofu ke zizinto wethu mna mama endingazijonganga nozijonga ezo zinto ngoku, qha ndifuna ufunda ngoku inye into eyenzekayo. Hayi mntanam, yinto entle leyo wena uba ufunde, ngoba kaloku uzawuthi xa usowudala uphinde ufune ubuyela esikolweni, ibe ixesha loba mawubuyele esikolweni lingekho. Funda urayithi khona iphi khawuze phaa neekawusi zam undifake apha ezinyaweni uba ndiyagodola, kuyabanda ngoku. Okay mama, yimanzi ayozijonga wethu phaa elantikeni. Qha ndisaphethwe ngoku ngumlenze mani, eyi andiyazi ikhona le nto ibuhlungu apha emlenzeni, andiyazi noba yilaa peyini yangoku. Uyakhumbula ngoku ndandimncinci kuze ndipetyeke phaa, umama kaNokuthula wandinantsika, wandirabha, wandirabha, oh wandirabha kabuhlungu ke khona. Yazi ndisayikhumbula loo mini. Ewe mntanam, wayerayithi kanye ngoba owu ubungeva wena, ubunabona ubukhwenkwe ubungathi uyikwekwe, ubaleka apha nooAnele nooBhotani, nibaleke nindibe ndileqana nani. Heke irayithi, mayivuke ikuthi mfi. Oh hayi mama, tyhini suduthetha olo hlobo. Ukhawutsho khona, iphelele phi laa lantika, laa application ubuyenzile le yalaa loan yendlu le, uba ufuna uzithengele indlu for uthengisa for izinto zabantwana. Eyi kodwa ke nawe nezi zinto ufuna uzithengisa uzawube ufuna uphinde vele ube woluphala nabantwana babe befuna ukube, hayi, Andizuyiyeka, andiyiyekanga ke. Sowuncedile futhi undikhumbuze ngaloo nto. Undincedile mntanam. Mamela ke into endifuna undenzele yona. Ndifuna ngomso ne, heyi, ndizawuhamba ngamanye ixesha kanene notata kaAndiso.